Lakha throk Bithung Rengthama constituency keparlo Kamar Hanse arong along ingdeng phli Karbi ningkan kimi katalan pon. Bangso along Rongker committee atum ahin pen ningkan esek pen Karbi ningkan kimi katalan pon along lunkan amalin sitame peman pon. Lasonsi Thangthang achiklo niphai isi arni Bohalangso Kamar Hanse arong along Rongker committee atum pen chepatirpi ponsi Karbi ningkan kimi katalan pon. Rongker committee along amaiphu Dhoniram Hanse pen pherangke athengno nangkethandun atengke Kamar Hanse arong along Karbi ningkan kimi nangtalan bom vangbomsi pining asengkan ke ingdeng phli kechoklo. Bangso Karbi ningkan kimi katalan pon ke Bohalangso arong klimsomar atum aphan isi aning kerung pon akemang dosi nelitum pining asengkan sitame Karbi ningkan kimi talan ponlo. Bangso Karbi ningkan kimi katalan pon along lunkan amalin pedo ponsi klimsomar atum kelun kekan aning cheparong pon rintisi bangso ajaimek mesen pen pechun ponlong pamelo. Dongkamukam pen Joysing Hanse, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Ladak Bohalangso Kamar Hanse arong pini la sengkan kimi katalon pon along kopipi ajaimek si kedeng ponji. Lasi aphrangsi media abitung aphan kardom pajirlo. Lasi nelitum pini Bohalangso Kamar Hanse arong Rongker committee pen itum ajaimek kedeng ponji abangke lapuson helo. Itum dak kechengsi nelitum la Rongker committee bang krepho do, la bang krepho kecho jundetlo pulote nelitum ajo abangke banghini kep pen pulote lunkan amalin ingpu ponpo, lunkan amalin bi ponpo. Lapen asengkan vang ko-an ingdeng ko-an lo nanglitum labangso Rongker committee pen labangso sengkan kimi katalon pon? Penang an vangbom vangbom pen ningkan phli an nangkechoklo. Lasi ansose nelitum kevangjilang aningkan pusitame nelitum labangso ajaimek abangke dengponverji pusi nelitum ahin pen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan tame nelitum labangke message pi ingpu. Lapen pini itum langdamlo pulote Karbi Anglong along ke ningkan phokep aphrang ke ilitum lapuson Karbi, ilitum chelangdamlo pulote non Karbi sengkan kimi labangso itum, laso sengkan kimi kedo ke labangke isi keme-o lo pusi penang Karbi Anglong arat atum sitame chinilo. Lapen labangso aputhak nanglitum kopi akemang pensi labangso Bohalangso Kamar Hanse labangso arong along nanglitum kopine ove kimi atum aphan kapachingthurji mate ove kimi atum aphan ning kerung pon kopine ajaimek labangso akemang do pen tong nanglitum labangso aputhak kedeng pon ma? Ahok labangke nelitum vangbom vangbom pen nelitum nangke la Kamar Hanse arong along nangke nelitum theklong areng kelok atum abangke January pusi pulo, laso January alongsi nelitum ning arong Karbi Anglong dak ke laso alongsi ning arong chipidun abang ong do. Sitame ilitum ho pirthe nangplang pen sitame ilitum halaso chethek-un-edet amatsi ilitum abangke non abangke ilitum ta bang akhei ason itum Karbi atum tame ningkan kimi do pusi nelitum ta la Thangthang ritlang abangke nelitum ta labangso ajaimek abangke deng nangkoklo. Nangthan ponji nelitum ove barim Habe Terang, lapen Ramsing Tokbi, Kangbura Tokbi, lapen Rupsing Hanse, neli men abang Dhoniram Hanse, lapen Borlongki Pator, lapen Joysing Rongphar, lapen Humborsing Rongphar, lapen Harsing Hanse, lapu-ansi pini abangke kachetong ponchotlo. Chorolo. Laso ning arong aje, labangso Karbi ningkan kimi lapuson kevangjilang, lapuson arni nanglitum sitame kopine arsik krung, bangso arsik jit pen kopine asai kedeng ponji, lapuson akemang nanglitum ahin pen do ma? Lasi nelitum non kevangjilang aningkan abangke nelitum ansose isi, tamne dak rong isi rup isi, sarmar sarthe rong asar pen kedanglok, rup asar pen kedanglok, habe haren pen kedanglok, nelitum dak klimsomar atum aphan sitame, nelitum non kevangji aningkan abangke nelitum kachesik dolo.